Praise the Lord. Hallelujah. Moikhan aji bi revival te jai ase, Jalukie te. To ami khan laga ministry jai ase. This time bi Jesus the Way Ministry. Aru yate Odi khan para, takhan la team khan para moikhan ke invite kurise. To bishi khushi ase na, Odi? Ekdam khushi. Apni khan para aru moikhan la team bi invite kura karne bishi thank you de. Thik ase. Okay, aru aji kali para moikhan jai kena youth revival start kuribo, sob manu prarthana kuri thakibi. Tai toh gari cholai ase, aru moi laga friend khan, brother Kiuka aru sister Achong, moikhan tinjon jai ase, Jesus the Way laga ministry nam para. Isor hi rasta ase ami khan laga jiban te, apni laga family te, ki hoile bi Isor hua nai koile eku rasta nai na. Etu karne ami khan laga ministry jiban te Isor hi rasta ase de, ena kobole karne jai ase de. Sob manu prarthana kuri kena sai dibi. Aro etia para ami khan journey aro tate thaka jaga sob toh moi dikhai dibo de. Kiba kobole mon ase na nai? Kobi na. Nai, eku nokobo etia toh. Kobi na. Piche te. Piche te kobo? Piche te. Kile? Etia toh olop rest kuribo. Aya. Etia journey start hoise. Time di ase. Ami khan la ma'am ke time di ase. Aya. Etia start kura ase aro rest kuribo na ki? Apni jun bi excited ase na nai this time? Yeah, bishi excited ase toh. Revival karne? Bishi blessing, bishi khushi ase de. Oi. Isor kam kurile para de enika jiban bhal thaka time de. Enika kiba kuri ase koi dibi. Aro eni bishi khushi na, ami khan sob ministry alag alag, prayer home alag alag te kuri thakile bi enaka jama kuri na time dibole para karne na. To aji tak to ami khan laga Jesus the Way Ministry to koti jaga te jaile bi Isor he protect kuri kena tai para lead kuri di ase. Etu karne aro nurukhi kena hara manu khan ke enaka Isor laga kotha aro Isor he rasta ase de kena koi kena birabi de. Praise the Lord. Koi kena birabi khushi, praise the Lord. Acha, koa nohoi, praise the Lord. Maki ke time di ase. Praise the Lord. Bishi khushi ase de. Moi khan nodi berai de. Aji bi moikhan journey hoise ase. Etu karne this time revival laga video bi alag alag moi apni khan sob ke dikhai dibo, sabi chuli bi he. Aro aji laga journey bi apni khan ke dikhai dibo de, sai thakibi to prarthana kuri kena. Bye bye. Praise the Lord. Hallelujah. Moikhan jabole ekta ghor te rukhi ase, sabi he saman khan bi bishi revival te loi jabole karne. Aro tui bi kiba ekta kobi na, this time revival karne na. Any viewers khan ke, subscriber khan ke, any kiba ekta janai di. Saman uthai ase, etia toh revival te loi jabole laga saman. Yate gari te uthabo, gari tinta jabole ase, etu ekta, etu ekta, aro tate niche te ekta ase. Chol. Revival te loi jai ase de, chol. Bhal para uthabi de. Okay. Gari tinta te jai ase. Etu sob loi jai kena youth revival te lobole ase. Jalukie te. To etu loi jai kena moikhan Isor laga kam dangor kuribo de. Etu gari tinta jabo, moikhan la team tu yate ekta, tate ekta, aro etu pickup te saman khan tate youth camp te khila bole laga chol, pani, anda, etu sob uthai kena loi jai ase de. Sabi, ekta pickup. Purta khali kena. Thik para uthabi de. Pias ekta bosta. Moikhan etia toh move kuri ase de. Jalukie te jai ase, Jalukie. Etia ki jaga ase, Medziphema na? Patkai College, city kiba phale ase, Patkai College laga rasta toh ase etu. Bishi de moikhan he, hala. Kineka journey hoise? Pahunchise de. Kineka? Bhal ase na? Bhal para journey hoise na? Hey, praise the Lord. Etu ase, gari tinta te ahise moikhan he. Eneka ase de. Kineka journey toh? Ya, bishi bhal. Bhal para journey hoise na? Aji kali rati para ase revival toh. Prarthana te modot kuri dibi he. Etu gari duita aru yate saman loi kena ahise de. Bhal ase na? Bhal na? Oi, bhal ase. Moikhan la team ase etu he. Oh, praise the Lord. Ahise na? Oi. Praise the Lord. Bhal ase na? Bhal ase. Hoi na? Hello, ahise na? Acha, praise the Lord. Etu ase de, moikhan ahi kena pahunchise. Saman bi yate bhorta ase he. Khabole ki ki khan ana toh he. Etu ase de. Sob ghor khan bi yate ase. Praise the Lord. Hello, brother. Bhal ase na? Hey, bishi bhal de. Etu brother para invite kurise moikhan ke. Moi laga YouTube channel sai kena, tate para sai kena, contact number mangi kena invite kurise. Bishi thanks de. Okay, hey. Aro God bless, I know. Okay. Etu saman ulai ase he. Tinjon la saman bi ulabi na. Ayo, ulabi. Dikhabole ase. Oi, saman khan sob ulabi na. Aya, praise the Lord. Etu ase moikhan rukhi bole la ghor toh che. Eman ghor bhal ekta te rukhai di ase he. Takhan saman khan. Chalo. Apna apna bag nikalo. Aji tu Hindi para kotha kore de. Sabi na, at least kiba ekta bi nokoi. Okay. Praise the Lord. Pahunchise de. Etu kha loa ase. Etu, hoi. Etu tu moi laga trolley ase. Ha? Sabi toh, moi la bag tu nolaile hobo koa ase koa. Aya, sati khan toh enekai koi. Aji rati para atma la kam ki lo kori bole ase aro. Enekai koi. Aya. Praise the Lord. Thank you de, ami khan ke aram para bohi kena ani dia karne. Saman. Ghor toh etu ase. Moikhan laga ghor. Rukhi bole laga. Location sob dikhai dibo de. Hey, ghor bhal bhal. Hello, bhal ase na? Ekdam bhal. Hey, bishi khushi paise. Etu apni laga room ase? Aya, etu moi laga room ase de, bishi bhal ase. Koi? Aji para etu mall ase. Wah. Etu mall ase de. Room bishi bhal ase toh hai. Isor kam kurile na, eneka room bhal, bisna bhal ke khumai kena birabo. Praise the Lord. Abi bhal ase. Yate bi room ase he. Hey, church punchise de, moikhan he. Hey, youth summer camp. Etu ase, yate ami khan lobole toh. Yate ase na. Etu ase de, church toh he. Praise the Lord. Yate lobo moikhan aro bahar bi dikhai dibo moi. Aya, drum bi eneka dangor ekta ase etu ase. Yate manu toh bahar te football bi kheli ase. Church bahar te ground dangor ekta ase. Yate kheli ase. Aro moikhan Dipoli laga church toh etu ase de. Yate bithor te ase. Aro ground bi dangor ekta ase yate bahar te he. Manu khan yate football ahi kena coaching kuri ase he. Eneka ase de. So manu para prarthana te madad kuri dibi. Yate ami khan youth revival toh bhal para lobole paribole karne he. Church bi dangor ase. Moi la team tu etu ase de.